fruto de la selva es un regalo de la naturaleza. Estos tesoros exóticos, con sus colores vibrantes y sabores únicos, son una muestra de la abundancia y el esplendor de nuestro planeta. Cada uno cuenta una historia de vida y belleza, invitándonos a conectarnos con la naturaleza en su forma más pura. Cuidemos y celebremos estos maravillosos dones, porque en ellos se refleja el corazón generoso de la tierra. Bailando alegre yo te conocí, cantando alegre yo de ti me enamoré.